Hi there! Welcome to Fun to Fluent English. My name is... Me chamo. Repeat. My name is... Usage examples. My name is John. Me chamo John. My name is Sarah Connor. Me chamo Sarah Connor. My name is Tom, but everyone calls me Tommy. Me chamo Tom, mas todos me chamam de Tommy. Nice to meet you. Nice to meet you. Prazer em conhecer você. Repeat. Nice to meet you. It's a pleasure to meet you. It's a pleasure to meet you. É um prazer te conhecer. Repeat. It's a pleasure to meet you. I'm from... Eu sou de. Repeat. I'm from... Usage examples. I'm from France. Sou da França. I'm from the south of Spain. Sou do sul da Espanha. I'm from New York originally. Sou de Nova York originalmente. I live in... Eu moro em. Repeat. I live in... Usage examples. I live in Paris. Moro em Paris. I live in the city center. Moro no centro da cidade. I live in the north of England. Moro no norte da Inglaterra. I'm years old. I'm years old. Eu tenho anos. Repeat. I'm years old. Usage examples. I'm years old. I'm 19 years old. Tenho 19 anos. I'm 65 years old. Tenho 65 anos. I'm single. I'm single. Eu sou solteiro. Repeat. I'm single. I'm married. I'm married. Eu sou casado. Repeat. I'm married. I have 2 children.
I have 2 children. Eu tenho 2 filhos. Repeat. I have 2 children. I have a brother and a sister. I have a brother and a sister. Eu tenho um irmão e uma irmã. Repeat. I have a brother and a sister. I work as a Eu trabalho como. Repeat. I work as a Usage examples. I work as a teacher. Trabalho como professor. I work as a software engineer. Trabalho como engenheiro de software. I work as a freelance photographer. Trabalho como fotógrafo freelance. I work as a nurse in a hospital. Trabalho como enfermeiro, enfermeira em um hospital. I'm a student. I'm a student. Eu sou estudante. Repeat. I'm a student. I speak a little English. I speak a little English. Falo pouco de inglês. Repeat. I speak a little English. I love. Eu adoro. Repeat. I love. Usage examples. I love cooking. Adoro cozinhar. I love traveling. Adoro viajar. I love reading books. Adoro ler livros. I love spending time with my family. Adoro passar tempo com a minha família. I like. Eu gosto de. Repeat. I like. Usage examples. I like watching movies. Gosto de assistir filmes. I like listening to music. Gosto de ouvir música. I like hiking in the mountains. Gosto de fazer caminhadas nas montanhas. I like meeting new people. Gosto de conhecer novas pessoas. Listening challenge. My name is John. I'm from Paris. I live in London. I'm 20 years old. I'm a student. I love football. Can you introduce yourself?
Let us know in the comments. Thanks for watching. Please like and subscribe.